Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, gundari bengket kita ku bas sermon PJJ tanggal 3 seh tanggal 9 Agustus 2025. Sope lenga siorati kerna bahan PJJ-nta, mari sipindo gegeh man Dibata ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap igejapken kami. Kentisik nari ate kami ngorati kerna Kata Dibata. E maka pasu-pasuNdu kami, gelah ngasup kami ngangkai kerna KataNdu. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas suari enda ibuat i bas kitab Roma 6 ayat 3 seh 6. Bagenda Kata Dibata, "Kita nggeluh erkiteken Kristus. Sabap tentu enggo itehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina, peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus. Gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa." Tema PJJ-nta minggu enda e me kap, iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus, ikaitken ras sakramen peridin. Adi sinen i bas nats ogenta ndai, si terbuat i bas kitab Roma, enda e me kap surat Paulus guna mpersiapken perkunjungenna ku Roma. I bas pasal 6 enda, Paulus ngerusken pemahamen perpulungen Roma kerna kegeluhen i bas Kristus. I bas ayat 2, Paulus tangkas ngataken maka nggeluh i bas Kristus labo berarti manusia banci nggeluh alu rusur-rusur erbahan dosa, erkiteken itehna maka belin kal keleng ate Dibata. Paulus nuriken kerna kalak si enggo iperidiken gelah ersada min ras Kristus Jesus. Peridin enda e me kap salah sada sakramen i bas GBKP. Kata sakramen enda i bas bahasa Latin e me kap sacramentum, si ertina benda suci, perbuatan kudus, rahasia suci. Sedangkan peridin i bas bahasa Latin e me kap baptismus, adi i bas bahasa Yunani e me kap baptize, si ertina menyelam, mencelupken, janah membersihken. Arah asal kata enda maka banci sisimpulken maka peridin labo sekedar formalitas erkiteken enggo semal ilakoken i tengah gereja, gelah enggo diakui gereja, ntah pe gelah la teralang pagi ngawan, ntah pe alasen-alasen si debanna. Peridin enda labo terjeng prosedural surat-menyurat i tengah-tengah gerejanta. Tapi lebih asa si e, peridin harus imaknai secara mendalam. Peridin e me kap persadanta ras Jesus Kristus. Bagi si tertulis i bas kitab Kolose 2 ayat 11 nina, "I bas persadanndu ras Ia, kam enggo isunatken, labo alu sunat si ibahan manusia, tapi alu sunat Kristus, e me kematenNa, si gunana mulahi kam i bas kuasa biak manusia si erdosa nari." I bas nats Kolose enda, jelas ikatakenna maka Peridin e me kap tanda persadanta ras Dibata. Adi sinen i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, ersada ertina e me kap menjadi satu kesatuan, adanya kesepahaman, dan tujuan yang sama. Sekalak tokoh gerejawi si tergelar Calvin ngatakensa maka peridin e me kap tanda penyucian, ntah pe pengalemi dosa, tanda kegeluhen si mbaru, bage pe tanda persadan ras Kristus. Arah peridin manusia si erdosa enda enggo ipersada ras Dibata. Ertina kita ikut mate dingen ikuburken ras Kristus. Gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa, bage me kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Manusia si nai erdosa enggo iperdameken i bas Jesus Kristus. Tentuna labo perkara si mudah guna mperdameken manusia ras Dibata i bas manusia enggo ndabuh ku bas dosa. Sieteh uga suina Jesus i bas ndalani kiniseran ku kayu persilang. Secara manusiawi, Jesus ngenanami sada proses si tergelar hematohidrosis. Hematohidrosis enda e me kap keadaan i ja sekalak jelma si keringatna enggo ercampur ras darah. Bage me penderitaan si ialami Jesus. Titik penyiksaan fisik si luar biasa, tingkat stres si luar biasa, si erbahansa pembuluh darahna pecah, seh maka keringatna pe enggo ercampur ras dareh. Janah ia mate i kayu persilang alu penghinaan si mesangat paksa si e. Tapi kai si terjadi? Jesus ngasup naluken kematen. Ia keke. I bas kekekenna enda, i je me karya Tuhan si luar biasa terbukti guna memenangken manusia i bas kuasa dosa nari. E maka kalak si enggo iperidiken ikut ipekeke i bas kuasa dosa nari. Ia punya identitas baru sebagai anak Allah, iperdameken ras Dibata. Seh maka arah peridin, manusia ngaloken kegeluhen si mbaru, bagi salah sada lagu rohani si ngatakensa, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus di dalamku." I bas 2 Korinti 5 ayat 17, ikataken maka adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru, si male enggo lepas, janah nehenlah si mbaru enggo reh. Selaku manusia si enggo merdeka i bas dosa, tentuna kita harus geluh i bas integritas selaku anak-anak Dibata, identitas selaku anak-anak si enggo itebus alu dareh Dibata si meherga. Contohna bagi cerita Paulus si mengalami perubahan luar biasa i bas kegeluhenna. Nai gelarna Saulus, nggeluh i bas dosa, ngelawan Dibata, menyiksa pengikut Kristus. Tapi kenca ia mengalami perjumpaan ras Dibata, itadingkenna me kegeluhenna si male. Janah idalanina kegeluhenna si mbaru, seh maka lanai ia mbiar nandangi kematen. Kenca enggo erdame ras Kristus, Paulus hidup baru. Itadingkenna kerina kegeluhenna si male. Ia berubah 100%. Seh maka pang ia ngataken, baginya hidup adalah Kristus, janah mate pe keuntungen. Uga kita, enggo sialoken penyelamaten arah Jesus. Enggo kita iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. enggo kita iperdameken ras Kristus. Enggo ialemiNa dosanta. Ngasup nge kita nadingken kegeluhenta si male e, janah ersada ras Kristus? Ntah terlalu nyaman lalap siakap nggeluh i bas kubangen dosa? Kalak si enggo nggeluh mbaru, akunta si male lanai erguna. Sipatta si male e enggo ikut mate i bas kayu persilang. Lanai kita jadi budak dosa. Sipatta si nai la mehuli enggo salih jadi mehuli. Si nai penuh kebencian salih jadi penuh kasih. Geluhta enggo erdalan sue ras standar Dibata, lanai rikutken sura-sura daging. Lanai lit belas-belas, aku bage ka kin jelmana, seolah-olah kita bersembunyi di balik kalimat untuk membenarkan perbuatan kita yang salah. Tapi harus sisadari, kenca kita enggo iperidiken, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Tiap wari kita harus erperang ngelawan sura-sura dagingta. Arah peridin kita mproklamasiken maka kita enda e me kap sikerajangen Dibata. E maka perukurenta, pengerananta, rikut perbahanenta harus sue bagi si ngena ate Dibata. Jesus alu tangkas nuruh ajar-ajarNa guna lawes ku kerina bangsa-bangsa manusia, janah mperidiken i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Ibuat i bas Kitap Matius 28 ayat 19. Jelas teridah maka peridin e me kap sada hal si penting. I bas tata gerejata pe, orang tua iarapken maba anakna guna iperidiken. Gelah alu bage kerina kita ikut ndalanken perentah Dibata, janah nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Erguna la terjeng man dirinta sekalak, tapi man jelma si nterem. Terpuji gelar Tuhan, selamat mempersiapkan dirinta guna mabai PJJ. Tuhan si masu-masu kita kerina. Syalom ras mejuah-juah.